be Sumakunda. Sumakunda bi be kuna, ɲanco kuŋo diŋo. Sunkari bawo ɲaasi kele fa, ɲanco le kala jalu so. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Baadiŋolu, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ŋa ali kontoŋ bii jumaluŋo meŋ keta August karoo tili 12, 2020. N be daaniroo foloo ke la janniŋ n be kacaa dati la, n si kontondiroo dii alfaa buuɲaariŋolu la, n dalita a ke la ɲaameŋ. Bayiri nte la alfaalu le mu. Ali si yamfa n ma, ŋa wolu kontoŋ. N be n faamaa Baa Sambu Kante, Baa Alaaji Joobu Kante, Baa Ŋansundiŋ Keita, Baa Alaaji Muktar Suwaare, faamaa Baa Mallafi Balde, aniŋ faamaa toomaalu bee. Ali daasuba, juma mubarak. N baa Aja Mariam Sekka, Aja Yaamu Ndaw Gee Yaabo, n baa Kacaŋ, n baa Adam Ba, Aja Sukayna Ka, n baa Bakotoruŋ Jawne, n baa Kombe Job, n baamaa toomaalu bee, n baamaa meŋ be Amerika. Ali daasuba, ŋa ali kontoŋ. N bariŋolu, n bariŋ Alaaji Moro Balde, n bariŋ Alaaji Ba Kalilu Darame, n bariŋ Alhaji Momadu Kumfiri Siise, n bariŋ Wandifa Jeleŋ Sonko, n bariŋ Duuta Kante, aniŋ n bariŋ toomaalu bee, ŋa ali kontoŋ. N kotooɲoolu kabiriŋ Alhaji Bajamba Bojang, Alhaji Seku Majey Suwaare, Alhaji Usman Dabo, Alhaji Hijinke S. Kaɲi, Alhaji Dudu Lamin Baro, Nfalli Mas, Omar Keba Mas, Sajondi Mas, Jawara Sedi Kan, Mamma Baro, Sankum Baro, Lamba Baro, Job Jawo, aniŋ n kotoomaa Alhaji Usenu Balde. Ŋa ali kontoŋ, n kotooɲoolu, ali daasuba. Baadiŋolu, ali faamata m moyi la diyaamoo la, anduŋ a si ke noo ali be faama la m moyi la. N be lamoyirilaalu bee la haka daani la, ali si yamfa n ma. Dookuwo maŋ diyaa. Duniyaa mu jikoo le ti, Ala ye moo wo moo daa, a ye hadamadiŋolu le doolu jikindi la, a ye doolu jikibaliyandi la. Duniyaa be wo le ɲaama. Yoo, woto n be ali daani la, m bi naa wuli la dookuwo la, n be faama la kacaa la politikoo la karoo la. N be ɲaatiliŋ na jikoo meŋ ye a dii n na fo n si a maafaa. Aduŋ m be Gambiya diŋo bee daani la, surtout Jaarankoolu. Ali si kafu m ma fo n si wo dookuwo ke noo, bayiri wo dookuwo niŋ politikoo maŋ ɲoo soto feŋ na. Yoo, aduŋ nte mu Jaara diŋo le ti foloo, janniŋ m be ke la politicienoo ti. Woto niŋ Jaara ye n kumandi, n ɲanta n danku la le. Ŋa wo dankuroo le ke, so m bi naa ɲiŋ sanji naanoo kono m be dookuwo ke la Jaarankoolu le ye, n na kafoo, kafu baa meŋ be jaŋ, nte le ka a siirantiyo ti. So woto m be wo daaniroo ke la moo wo moo niŋ a ye a tara i ka n lamoyi politikoo la, i faamata m moyi la, i si i hakoo tu n ye, fo ŋa wuli ŋa wo dookuwo ke doroŋ. Bari niŋ moolu jikita i la, jikoo le mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko buuɲaa le. Woto m be lafi la pour ka wo dookuwo ke, politique daa te tara la jee, m be tara la dookuwo ke la Jaarankoolu le ye fo janniŋ waatoo be baŋ na. Yoo, bari bii n naata meŋ kacaa doroŋ, wo le mu n naata pour n niŋ kotoo ye kacaa. Bayiri hani moo bee ye a tu jee, nte te a tu noo la jee. Moo le mu meŋ ye a loŋ ko n lafita le a ye kendeyaa, n lafita le a ye tiliŋ, n lafita le a ye bankoo nafaa. Meŋ keta n kotoo ti, Kotoo Buroo. N kotoo, i daa suba. Foloo foloo m be i kontoŋ na, m be Gambiya bee kontoŋ na, saŋo la m bee maŋ yella meŋ ma. Meŋ keta Gambiya diŋ moo naani, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wolu le niyo tuta accident to meŋ keta kunuŋ, talaŋ 5 biriŋ a tambita miniti 55. Ɲiŋ fondinkewolu, State Guard Battalion, i be dookuwo la wo le to, ŋa kibaaroo meŋ soto, meŋ keta taala Corporal Ansumana Danso ti, Lance Corporal Keba Sane, Lance Corporal Sekou Touré, aniŋ Lance Corporal Ousmane Diop. Ŋa kibaaroo soto ko itolu le be motoo kono, motoo meŋ ye a loŋ ko a be bo kaŋ naŋ fo Mankamang Kunda baŋ waraŋ ka taa Mankamang Kunda. A la number plate o mu BJL 3036 Q. I ko a be motoo meŋ dandaŋ kaŋ, wo le mu NPP 1 ti. I be siloo kaŋ biriŋ i futata, n si a fo Ndemban, drive-oo baaroo kanata ma. Motoo ɲiŋ yelemata n na ɲiŋ fondinkewolu, moo naanoo ɲiŋ meŋ ŋa i too fo, i tuta a to. I ye a fo fondinke doo baramata barama saŋara meŋ keta Corporal Ndede Bahum ti. Bari i ko a be Bwiam lopitaanoo to, a la baramoo maŋ wo jawuyaa baake meŋ si moo sila ko a be faa la waraŋ a be baluu la. M be Ala subhanahu wa taala daani la pour Ala si a so jaati kendeyaa la. Mennu beleta, Alamaa Ala ye i so arijanna kallankewo la, ka n taa niŋ i taa jamfa ɲoo la, ka i la junuboolu kafari, i faata banku dookuwo la, Alamaa Ala ye i joo wo banku dookuwo baraajoo la, a ye i so arijanna kallankewo la. M be baadiŋolu bee kontoŋ na saŋo la, ɲiŋ mu bankoo ye niikuyaa le ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ m bota wo to, n lafita pour ka meŋ kacaa wo le mu President Barrow. Ŋa a loŋ ne ko polisoolu niŋ soojaroolu ko be kisikisiroo ke la le ɲiŋ kuwo la. Bari nte lafita i ye meŋ faŋo ke la dookuwo ti, wo le mu n na bankoo la kiiti bundaa ti. President Barrow, kiiti bundaa be temboo meŋ to, a ye juubeeri sii le. Attorney General, m maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna, Bob Keita la kiitiyo, a ye a sika, a ye a dii Judge Momodou MS Jallow la. Bayiri Judge Momodou MS Jallow, janniŋ a be luwaa faŋo karaŋ na nuŋ, tooɲaa le mu a ka lafi luwaa kuwo la le, because a ka taa Kanifing kiiti dulaa to, wo tuma Moses Richard, wo le ka kiitiyo ke jee, wo tuma rasta le be a kuŋo to, dreadlocks. Bari polisoolu, niŋ ali ka n na kumoo, niŋ ali ye i lamoyi n na ɲiŋ na, ali be ali faŋ ɲininkaa la le, bari Bamba ye ɲiŋ moyi jumaa le la? Waraŋ Bamba ye ɲiŋ loŋ ɲaadii le? Momodou MS Jallow, i ka a kumandi Jallow Felt Hat le la. In those days, polisoolu ka a kumandi wo le la. Itolu le mu batch foloo foloo ti mennu ye luwaa karaŋ Gambia Law School. I niŋ former IGP Landing Kinteh, Edward Singhateh ɲolu, Kijera ɲolu, aniŋ Landing Sanneh ɲolu. Itolu le graduate ta ɲoo la, i naata ate post Banjul Magistrate Court. President Barrow naata, ite President Barrow naata ɲiŋ MS Jallow taa, ye a appoint High Court judge yaa la. Wo tumaa a be Banjul, Bundung Magistrate Court, wo tumaa mu principal magistrate le ti. Saayiŋ n lafita meŋ yitandi i ɲininkaa la, Gambia diŋolu. Mennu bee ka looyaayaa ke, waraŋ mennu bee be magistrateyaa la, walla mennu bee be judgeyaa la. MS Jallow ye kiiti jumaa le taa, kabiriŋ a mu magistrate ti, fo biriŋ a keta High Court judge ti? Kiitiyo meŋ ye a loŋ ko a ye a taa le fo a ye a kuntu, a ye judgment pass. Ali a kiiti kiliŋ fo n ye, kiliŋ. Court la archives olu bee kono. President Barrow, n lafita i ye ɲiŋ kuwo kisikisi baake. I ye a loŋ Gambiyankoolu, n buka kisikisiroo ke. Anduŋ hani a tara i ye kumoo fo i ye, niŋ i ye a fo i ye luŋ meŋ doroŋ, a be teloo kuŋo faŋo sii la, i ɲinata wo la, i hakiloo bulata kuu doolu la. N ye Gambiyankoolu batandi baake. MS Jallow, Momodou MS Jallow. Niŋ public pressure nte nuŋ, Bob Keita la kiitiyo be sanji 5 taa la le, a be tara la remand, waraŋ sanji 10 faŋ. Joojoo meŋ ka loo, a ka a fo ko n taata naafiloo la, naafiloo be hadamadiŋo niŋ a maariyo le teema. Ala. N taata naafiloo la, wo le ye a tinna moo meŋ be laariŋ kasoo la, a be prison, a be Mile 2, a be detention jee, a be remand la, a maŋ ke ko luwaa le ye a soroŋ, fo luwaa ye a keep jee le, janniŋ i be kisikisiroo baŋ na, waraŋ janniŋ court be a soroŋ na, ite wo bula wo dulaa to, ite ko ka taa naafiloo, i ka taa Ala jumaa le ye naafiloo la? Meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko a la tarajewo niŋ a la tarabaliyaa jee, a kiiti kuntoo niŋ a kiiti kuntubaliyaa bee ite le bulu, ite ko ka taa naafiloo la, i ka naafila Ala jumaa le ye? Gambia, fo m bee le ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa mansakundaa maakoyi. Niŋ ali ko ali ye mansakundaa kanu, ali ko ali ye President Barrow sindi jee le ko ali ye a kanu le, ali lafita a ye dookuu kendoo ke, atolu le ɲanta ke la a faasaarilaa foloo ti. Niŋ ali ye tilimbaliyaa je, atolu le foloo ɲanta wuli la, ali ye a fo a ye ko President Barrow, ɲiŋ tilimbaliyaa, niŋ opposition le ye a moyi, i be i le ke la jooraŋo ti. N ko NPP, atolu maŋ ɲaamee. Ali maŋ wise faŋ. Waatoo doo moolu faŋolu ka a fo le ko nte ka ali maakoyi le faŋ, n ka ali ɲaamendi le. MS Jallow, baadiŋ Gambiyankoolu, kuma jamaa le fota MS Jallow la kuwo to. Ali faŋolu ye a moyi le, kiitiyo kuntuta, kiitiyo meŋ ye a loŋ ko a niŋ Sam Phatey le ye a samba wo kiitiyo la, MS Jallow, a barindiŋo la kuwo ye a daa bula meŋ to fo i ye a alamaan, ko a ye kodoo joo Sam Phatey ye. MS Jallow, he was convicted, a judge. Anduŋ wo tuma High Court judge le mu. MS Jallow ye a sworn, ye a kalindi April karoo tili 16, 2020. Baadiŋ Gambiyankoolu. Bari Aminata Ceesay Saho, Aminata Saho Ceesay, Banjul High Court, a siita kiitiyo kunna May karoo tili 10, 2021, wo tuma wo le to a ye MS Jallow charge, ko a ye kodoo joo meŋ taata kaaɲaŋ dalasi wuli 10, ka Sam Siding Phatey joo wo kodoo la, meŋ ye a suu ko a ye a la ɲantoo le tiɲaa to fair hearing. Baadiŋ Gambiyankoolu. Ate MS Jallow meŋ faŋo loota a ye looyaayaa la wo kiitiyo to, wo le mu Lamin Bojie ti. Gambiyankoolu, ali one and one add ɲoo kaŋ. Lamin Bojie mu n na senior le ti Armitage. Lamin Bojie fanaŋ n na senior le MS Jallow ti Armitage. But Lamin Bojie niŋ MS Jallow maŋ Armitage fo de, ali Armitage daa bo jee. Ali one and one add together. Ali be a loŋ na what I am talking about. Nte le mu ɲepetoo le mu, Kadimu Rasul. N faamata diyaamoo la de. Anduŋ, ali be jaahale la again, Sam Siding Phatey la lawyer, wo mu Malik H.B. Jallow le ti, Malik Hassan B. Jallow. Chief Justice Hassan Jallow diŋo Malik Jallow, wo le mu Sam Siding Phatey la lawyer ti, you see. Kadimu Rasul. MS n na keebaa le mu, but MS is very lackadaisical. A lazy ta le. Anduŋ wo daliiloo faŋo le ɲanta a tinna moo maŋ ɲaŋ na ɲininkaaroo ke la, muŋ na Bob Keita la kiitiyo taata fo 1, 2 years. Bob Keita la kiitiyo be tambi noo la, a be tambi la 5 years la, niŋ Ala ye a tu MS Jallow bulu, moo maŋ diyaamu, moo bee ye a ɲaakaasi. Because MS Jallow dalita ɲiŋ na le. Wo tuma a be judiciary faŋ. Anduŋ judiciary ye wo loŋ ne, wo tuma a be magistrate yaa la, i ye wo loŋ ne be pare Bob Keita la case dii a la. So nte be a fo la le ko it is a deliberate act on the Chief Justice side ka Bob Keita detain in Mile 2 for this long. Nte ŋa ɲiŋ fo le, n sayita a kaŋ ŋa a fo, anduŋ n te a fo la koteke. Wo ke ite la kiitiyo, tiliŋ te ke la jee. Hani tiliŋ, hani a domandiŋ a te ke la jee. Ali OIC juubee baŋ? I ye trick meŋ play President Barrow bulu, President Barrow faŋo kaŋ, ɲiŋ OIC kuwo la. OIC juubee, a maŋ taa Dawda. I ye trick meŋ fanaŋ play President Barrow kaŋ, fo a bota a kalama, fo a daa be jee, fo a daa te jee, m maŋ a loŋ, Banjul rehabilitation. Billions and billions o meŋ ye a loŋ ko i ye a bee puntuŋ pantaŋ, ka i kuu a kono, ka i pantaŋ pantaŋ ka kuwo, Gambia, muna billahi wallahi, ntolu nte. Ntolu nte. Wo le ye a tinna saayiŋ moo bee kara a fo wii Barrow. Wii Barrow, niŋ ali ye meŋ je doroŋ, flood wii Barrow, konko wii Barrow, feŋo bee wii Barrow, ali kara a fo wii Barrow. Ntolu nte. Ŋa a bee fo ali ye ne de. OIC niŋ i ye a je a maŋ taa noo, lobbyistolu. President Barrow, nte te a bee fo la de, kuwo doolu be jee m be n ɲaa kaasi la wo le, because nte kay, nte be temboo meŋ to, fo m be n sewo buŋ meŋ to. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, OIC la tiimoo, biriŋ resignationo keta 2019. Daliiloolu mennu ye a loŋ, i ye a loŋ Gambia diŋolu, i ye a loŋ, muna baa. Ali ye company loŋ ne i ka a fo meŋ ye ko Gambisara Construction. Foday, moo kendiŋo doolu te a moyi, i ka a fo a ye Foday. Aniŋ Sierra Leone taa company doo be jee, i ka a fo a ye ko Pavifort. OIC contractoo doo be jee, i ye a dii wolu le la. Gambisara Construction, nte dunna wo kono fanaŋ baake, because ŋa feŋ jamaa le moyi, ŋa feŋ jamaa le loŋ, bari a maŋ koyi m ma, n lafita a ye koyi m ma. OIC, Koto Alkali. Koto Alkali, nte maŋ a loŋ ite hamoo niŋ meŋ mu, billahi wallahi. Ɲiŋ ne tinna m maŋ lafi taa la Turkey. Koto Barrow nte feŋ. Koto Barrow. N na brother. N na brother Koto Alkali, a bula fo bootoo kono i ye a kuruntu. Gambiyankoolu, OIC la taa la koomataa bee, a bee maŋ fo Alkali Konte koo. Wallahi, m maŋ tara kaŋo laa la a la. Ŋa kumalu soto jaŋ faŋo, n te wolu fo la bii jumoo. M be m baadiŋ Koto Yankuba Diba, m be a yaamari la. A kana soŋ ɲiŋ moolu ye a nondi. Daliiloo meŋ ye a tinna President Barrow ye Bai Lamin Jobe bula, a ye Mambury Njie bula, a lafita Musa Drammeh fanaŋ bondi la cabinet kono. Nte ŋa a loŋ. Anduŋ Gambiyankoolu, nte buka lafi pour ka santo kumoo fo ali ye. Mambury Njie, Musa Drammeh la muru naŋ back into the cabinet, a keta le as a result of Sarakule community la wuloo ka President Barrow daani. Bari niŋ wo nte a be i bee farafara la le. Bari President Barrow maŋ ɲaŋ na daŋ na wo to. President Barrow, wolu mu minister lelu ti, mennu korobota fo ŋoŋoronta. I ye i ɲaa kaasi wolu la le. Allahu la ilaha illa. Ɲiŋ doo kay wolu, a ye moo meŋ konoo faata, i ye a wulindi kinoo kunto, a konoo faata tep. Fo daa yele, kini kesoolu ka joloŋ. A pareeta foonoo la. Niŋ i ye a wulindi kinoo kunto, wo bota wo kalama le baŋ? Bai Lamin Jobe ye kontraakoo dii a la brother la, Matar Drammeh, consultancy project, a ye a dii Matar Drammeh la, under his domain. I ye a loŋ baadiŋ Gambiyankoolu, waatoo doo be Kadimu Rasulu n ka kamfaa, waatoo doo be m buka kamfaa. I ye a je daa wo daa conflict of interest keta jee doroŋ, project ɲiŋ ka fail le, a buka taa. Wo le keta Banjul rehabilitation. Alhaji Ousman Ceesay, a doomaa le ka futuu Hadim Gaye. Baa kiliŋ faa kiliŋ. Wo la n na President Barrow, ali taa, a te feŋ ke la jee. A te feŋ ke la jee. Hani President Barrow maŋ feŋ soto jee. Bari President Barrow, miŋ mu President Barrow la main weakness ti, wo le mu a ka ɲaa kono juubee, niŋ i malota ɲaa la, kuŋo buka busu. President Barrow buka kuŋ busu noo because a ka ɲaa kono juubewo le ke. President Barrow ye a loŋ ne Banjul rehabilitation muŋ ne ye a bee tiɲaa, a ye a bee loŋ ne. Banjul la bee la flood, jiyo ye faa Banjul kono, fo a ka boŋ. Fo State House fo ka jiyo soto. Daliiloo meŋ mu, wo le mu ɲiŋ ti ko President Barrow faŋo ye a loŋ ne ko there was a very huge failure. Wo tuma i be Rohey Malick Lowe hadaa ɲiŋ kaŋ. I be siloolu miŋ sumaŋ na, i be Rohey Malick Lowe hadaa ɲiŋ kaŋ as mayor of Banjul. A koleyaata ɲaa wo ɲaa. Niŋ politikoo naata, ali ŋa politikoo, bari niŋ politikoo te keriŋ, mayor elected member lem, president elected member lem, president niŋ a la minister be dookuwo la, a ye a fo saatewo alikaaloo ye. Wo le mu mayor ti. Bari hani, you play politics in everything. Hani ali la diinoo, ali ka politikoo bula jee le. Ɲiŋ ne ye a tinna Ala be kamfaariŋ Gambia kaŋ. Ntolu maŋ daha foloo de. Fo niŋ Mansa Tallaa yamfuta m ma de. Juma baa horomoo kamma la, a yamfuta m ma. Bari hani ntolu la diinoo, ŋa a politicize le. Haa. I ko majlisoo, wolu be Ousainou Darboe le nooma. Madarasoo, wolu be Adama Barrow le nooma. Wallahi, i ka ɲiŋ ne fo. Nte atolu ko ali mu diina dunkewolu le ti. Atolu ko atolu mu diina dunkewolu le ti. Mennu ɲanta annabiyomoolu joosayi la, al ulamau warasatul anbiyai. Atolu le ɲanta annabiyomoolu joosayi la. Atolu faŋolu la wo kuntoliriŋolu kono, ali ka a miira ali faŋ ye ko politikoo be diinoo kono le. Ɲiŋ duniyaa kuwo. Wallahi, Ala maŋ ɲaŋ na kamfaa la n kamma, yaa Rabbi. Du kana n sanka. N bataata le, n be temboo meŋ to saayiŋ, President Barrow be a la le. I si a je a si bankoo dookuu noo. Ɲiŋ OIC project kickback meŋ dammaa, dammaa, dammaa sotota jee. Wo le miŋ a siyaa la faŋ, bojatoo meŋ faŋo ye a landi pour OIC. I am aware. I ye a loŋ nte ka faama diyaamoo la, bari niŋ ali ye n je deeriŋ. A dukara ali n tu deeriŋ doroŋ dukara. Moolu mennu ka n kumandi, n faama te moyi la diyaamoo la, ali ka n batandi le. Musa Drammeh, wo ye Lands Ministry bee le tiɲaa. To. Fo niŋ Sheriff Abba ye a dadaa de. Haa. I ye a loŋ Hamat Bah, ate feereta baake. A ka a la kuwolu ke feeroo le kono. Wo le ye a tinna President faŋo ye a loŋ ne ɲiŋ ministaalu ye naafuloo jamaa le bii. Jamaa, jamaa de. Anduŋ president bota i la expensive lifestyle kalamuta le. Tooɲaa de, saayiŋ a ye cabinet meŋ kutoo meŋ londi, moo doolu be jee, wolu be a kata kaŋ ne ka bankoo revive. N bota kuu jamaa le kalama. Bari n be deeriŋ. Haa, n be deeriŋ. Alamaa Ala ye n deemaa, Alamaa Ala ye n maakoyi. Haa. N kontaanita President Barrow ye i la liifoo ɲiŋ dukundi domandiŋ. Kaatu tiɲaaroo meŋ keta Banjul, tiɲaaroo meŋ keta Ebo Town, Mamuda, Sinchu Alhaji, Brufut, Nema, Algasim, Sukuta, Kotu, Fajikunda, Faroo kono, Talinding, Nema, Kunku, Jabang, Bakau, Faroo kono, aniŋ Basse, Samba Tako ɲolu to, daameŋ ye a loŋ ko Samba Tako, ŋa soye, Koyna Siloo faŋo ye a dookuu ɲaameŋ, Allahu Akbar. Kaaba Kabba niŋ Samba Tako, wolu ka faa le tep. Wolu ŋa soojaaroo le je, wolu le be jiyo koo jee kaŋ. A ko niikuyaa warata baake. Ka masiŋo taa ka jiyo pompi. Banjul fanaŋ ŋa a je, MP be looriŋ, ka masiŋo taa ka jiyo pompi ka a fayi baa kono. Ɲiŋ bee mu Hadim Gaye la tilimbaliyaa le ti. Alamaa Ala ye n deemaa. Sana Dahaba niŋ a la moolu, National Disaster Management, aniŋ a la deputy Serigne Modou Diouf, Ami Sissoho, Director of Operation, James Bass, Financial Controller. Ali ali hakkiloo tu baake. Ali la telephone numbersoolu bee le be n bulu. Ali la every detail, I have it. Sana Dahaba, 9977255. Serigne Modou Diouf, 99162222. Ami Sissoho, 9371936. Aniŋ James, 7077475. Bee le be n bulu. Yeah. Badara Joof of all people. Gambia diŋolu bee be meŋ wuuri la meŋ kaŋ, Badara Joof, Badara, meŋ na kuwo la, Badara Joof, Badara Joof. Moo tilindiŋ baa, he, Badara Joof ko, niŋ i ye a noo i ye a bayi, niŋ i ye a noo i ye a bayi. Badara Joof, saayiŋ, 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 a lafita puru i ye security officer loo a la faŋo la koridaa le kono. A maŋ soŋ ka taa bakoo de, vice president ka stay daameŋ de. A ko a faŋo la koridaa, i ye security buŋo loo jee, dalasi miliyoŋ 3. Ka solar paneloo laa a la buŋo kaŋ. I si a je niŋ a bota vice president yaa la, wo feŋolu ye tu a bulu. Koni Gambia. Nte maŋ a loŋ, nte maŋ a loŋ n boyita jumaa le kaŋ. N maŋ a loŋ ŋa jumaa le tooɲee. Ɲiŋ bee be keriŋ. President be deyiriŋ. N ko President Barrow, a ka malu ɲaa la, a buka kuŋo busu noo. A juubee doroŋ, Sekou Dramé ɲolu aniŋ Lamin Gassama, biriŋ ko na kooti ye i la case fayi for lack of merit, lack of evidence. A ye case fayi, a ko i ye taa sii i la suwolu kono. President Barrow kamfaata. So parakaci. Gambiyanolu, moolu, waati doo be ka a miira fo Gambiyanolu ka i miira ko dindiŋolu mennu ye a loŋ ko sanji 2 dindiŋolu. Fenke Sankare fintita, a ko Mansakunda be ɲiŋ kuwo kisikisi kuu la le. I be muŋ ne kisikisi la? Muŋ kisikisi? Court ye ɲinnu discharge le, a ye acquit on eight counts. Eight. I ye tuumi sayi le laa i kaŋ, tuumi sayi. Kiiti bundaa bee fayi, kiliŋ, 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 par benn, par benn, a bee fayi ɲaamoo kono. Bari, meŋ faŋo mu tooɲaa ti, Koto Buro, n batu ŋa a fo i ye. Ali te Sekou Dramé niŋ Lamin Gassama murundi noo la to, kiiti bundaa kiliŋo to, kiiti bundaa meŋ ye i la case fayi. Wo be ke la double jeopardy le ti. Kiiti bundaa tilinta, i te soŋ na wo entertain la. Bari n batu ŋa a fo i ye, President Barrow, i la mansakundaa le maŋ pare puru ka tapaleyaa kele. Ali ka moolu kiliŋ kiliŋolu le tomboŋ ka i victimize. Ŋa a moyi le Sefo Moro Jaw la, i ka a ko, i ka a bayindi politikoo la. Wo ye n jele baake le. Politique jumaa duŋ? Bari Gambia bii le, Gambia bee, a bee mu dramatiste o. Moo wo moo be Gambia, a bee mu ɲiŋ théâtre laa le ti. Ŋa a miira Sefo Moro Jaw la, just a maŋ mee Sefo Moro Jaw la video le bondi fintita. A be a fo la Barrow, Ala le ye a fenke, Ala la Barrow, fenke la Barrow, kayiroo Barrow, fenke Barrow. Silaŋ, i be bayi la politique, i be bayindi la politique jumaa le? I maŋ i bayindi politique la because i mu NPP le ti. Ali wo siifaa bula. Ali kana a tara kuwolu fenke kaŋ, niŋ i ye ali bondi seefuyaa la doroŋ, ali ka a fo moolu ye ko i ka n bayindi politikoo la. I ye wo loki meŋ ke, Yaya Jammeh la time, i te wo ke la saayiŋ de. I ye retire le, i ye retire le, a banta le, hani i ye fenke le saayiŋ noo to, Demba Gaynaako is not our problem. Gambia diŋolu le mu. Nte te i support la. Because Moro Jaw la, Moro mu aniŋ Adama Barrow koto 6 and 9 le mu. I bee kiliŋ, so niŋ i ye ɲoo jamfaa doroŋ, c'est la même chose. Moolu ye bataa meŋ ke Moro Jaw la kuwo la. Ɲiŋ maŋ saŋ. Ali ŋa taa de. Bari fo ali maŋ ɲiŋ loŋ ko Gam Petroleum, i la lawsuit. Gam Petroleum la lawsuit, a be jumaa le bulu? MB Mballow. MB Mballow aniŋ Sekou Dramé la lawyer Badou Conteh, they are best friends. Mansakunda ye Gam Petroleum kiitiyo dii meŋ na, meŋ kisikisiroo dii meŋ na, MB Mballow aniŋ Badou Conteh, they are best friends. Niŋ i taata Badou Conteh la koridaa kono, i ka a tara jee le. A be hataayameŋo la jee. Wo le ye a tinna Gam Petroleum kisikisiroo, n ko i ko bee. Ntaali, ntaali. Sulu niŋ sandam. I taata fenkoo la, m maŋ a loŋ sulu selita muŋ ne santo fenke, a bee mu wo le ti. Momodou Doumbouya Mballow, ate le mu lead counsel ti, biriŋ i ye kisikisiroo wulindi KMC kunna, Talib Ahmed Bensouda kunna, ɲiŋ Momodou Doumbouya Mballow. Ate kiliŋo le fanaŋ ye ɲaatonkayaa ke 3 years Jotna kunna, ɲiŋ Momodou Doumbouya Mballow. Niŋ i naata a tomboŋ pour a ye Gambia National Petroleum case ɲiŋ taa, i faŋolu ye a loŋ ko, aniŋ wolu, lawyer meŋ ka wolu defend, aniŋ wo be teeriyaa la, aniŋ wo diyaata le ko liyo be diyaariŋ ɲaameŋ. Wallahi, ali faŋolu ye a loŋ ne ko, ali maŋ ɲaŋ na surprise la muŋ ne ye a tinna Mansakunda ye ɲiŋ kiitiyo fayi. For lack of evidence, I am aware. Ŋa a moyi le President Barrow ye IGP Ablaye Sanyang kumandi, Deputy CMC Sarr, i ye wo fanaŋ kumandi le, aniŋ Ablaye Sanneh, Commissioner of Prosecution, i ye i kumandi State House pour i ye a explain. Kaatu i ko i ye a moyi ruumoo to le ko, i ye a moyi kisikisiroo to ko, Radio Kankan ko, Sekou Dramé aniŋ Lamin Gassama la lawyer, lawyer Badou Conteh, a be brag kaŋ ne ka kaawa, ka tiitari, ka a fo feŋ te bo la ɲiŋ kiitiyo to. I ko i ye wo moyi le. Ŋa n faŋ ɲininkaa, n ko fo koto buroo, fo a bina m maŋ a loŋ muŋ ne keta a la. Muŋ ne ye a tinna ka wo faŋo ɲininkaa faŋ. Koto buroo faŋo ye kuwo dii meŋ na pour a kisikisi. Wo niŋ Badou mu teeri le ti. Silaŋ ite ye a miira niŋ Badou ko kuu te bo la jee, wallahi Badou be a boloo le kaŋ. Badou Conteh be a boloo le kaŋ, kuu te bo la jee. Hani nte meŋ faŋo ka a fo n faŋ ye ɲepeto. Niŋ m buka kibaaroo soto, wallahi, niŋ m be wuli a kola, m be muŋ ne fo la moolu ye? Wo le ye a tinna niŋ m maŋ feŋ soto, m buka feŋ fo. Gambia. Gambia. Ŋa Ibrahima Sankare la safeeroo je le. Bari Alamaa Ala ye n deemaa. Je, President Barrow maŋ ɲininkaaroo ke Momodou Doumbouya Mballow ka muŋ ne ɲini Defense Council la koridaa kono, a maŋ wo ɲininkaa. A maŋ investigation o ke a kuwo la. A ka munta President Barrow ate wo kay, aniŋ a fee aniŋ mennu maŋ diyaa, a ka wolu dammaa le investigate. Momodou Doumbouya Mballow be taŋ jee le. A ka tu Badou Conteh la koridaa to bijiloo siloo kaŋ. Badou Conteh faŋo niŋ Nigerianoo doo bi jee ka a fo a ye Chigbo. Wo le mu a bulubaa buloo ti. So silaŋ ali ka ɲininkaaroo ke, a be a la information o bondi la mintoo le? M maŋ a fo Doumbouya le ka a dii a la de. Bari hani niŋ Doumbouya buka a dii a la, ate si Doumbouya la baakoo kono search noo le, lawyer le mu, he is a defense lawyer. Doumbouya ka printing ke a yaa le, ka a la kayitoolu print jee, a ka kayitu jumaa le print jee, jumaa le ye a loŋ fo wo case le mu baŋ? Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa sabari. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ɲiŋ same Momodou Doumbouya Mballow, ate kiliŋo le be Ablaye Saine la case taa kaŋ, wo tuma a be police aniŋ Richards, biriŋ Ablaye Saine ye Mandinkoolu baa neŋ. A siita wo case kaŋ ne fo a bota police, fo i ye a samba judiciary, fo Ablaye Saine faata. Alamaa Ala yanfula a ma. Tafasi maŋ bo jee. Ali ŋa hakiloo tu baake. Ablaye Saine be Baransak le, n te kuma fo la a ma saayiŋ. Bayiri n na diinoo maŋ soŋ wo la. Hassan Jallow fanaŋ na case, jambandi kuwo, Maimuna Balde keemaa, i ye a dii ɲiŋ same Momodou Doumbouya Mballow la. Anduŋ, tuloo te baakoo bara, a ka baakoo kumoo moyi. Muŋ ne ye a tinna all these cases, Momodou Doumbouya Mballow, fo ate dammaa le be judiciary baŋ? Ali si ali hakiloo tu Hassan Jallow to baake, Gambiyankoolu. President Barrow, Hassan Jallow, a ye meŋ ke Yaya la, a be wo le ke la. A ye meŋ ke Jawara la, a be wo le ke la. I would not be surprised. Ali ŋa taa doroŋ. I ye a loŋ mamboroo dati foloo, m be ŋunu moolu la. Hassan Jallow la case. Kumoolu be foɲoo kono de. I be foɲoo kono. I be janjaŋ na ko kumuriŋolu ka a samba ɲaameŋ wuu, wuli 300. I ko wo janjanta le. Wo le ye a tinna ali kana ɲininkaaroo ke, niŋ i ye a je Banjul keta poto-poto capital ti. President Barrow maŋ paree, a maŋ paree, a maŋ paree. Ɲaatonkayaa noo, a maŋ paree wo la. Yaya Jammeh la time, Gambia National Petroleum, Yaya Jammeh la time, a ye Sira Wali Ndaw soroŋ. Wo le mu Minister of Petroleum ti. A ye Nuha Toure soroŋ. Wo le mu Secretary to the Cabinet. A ye Momodou Badji, Managing Director of Gambia Petroleum, a ye a muta a soroŋ. Fafa Sanyang, meŋ mu permanent secretary ti nuŋ, after i naata a ke minister ti Barrow la time, a ye wo fanaŋ muta a soroŋ. Sidi Kanyi, General Manager Gambia Transport, a ye wo fanaŋ muta a soroŋ. Muntaka Sallah, a ye wo fanaŋ muta a soroŋ. Cherno Mareh na Solicitor General, a ye wo fanaŋ muta a soroŋ. Momodou Tall, civil servant, Louis Moses Mendy, a ye Idrissa Jobe, businessman, a ye i bee muta, a ye i bee charge. A ye i samba Omar Cham ɲaatiliŋo la Banjul Magistrate Court. A taata remand custody at Mile 2. Yaya Jammeh. President Barrow. Ŋa a fo Gambia diŋolu ye nuŋ ko, ali Sergeant Tida Manneh, ali a maakoyi. M be Gambia diŋolu tentu la jaŋ. N na diyaamoo te jamfa la. Ali be a kata kaŋ ne de. Bari hani kabii GoFundMe be on le, ali ye ali buloo kafu ɲoo ma ŋa Sergeant Tida Manneh maakoyi, m be jikiriŋ ko a te mee la, a la visa fanaŋ be finti la. Meŋ keta musoo ɲiŋ, meŋ ɲanta a dandaŋ na wo la visa ɲiŋ, a te mee la wo be finti la, niŋ a diyaata Ala ye subhanahu wa taala, ali m maakoyi, ali ye Sergeant Tida Manneh maakoyi. Gambia, ali ŋa tara ɲoo ye. Gambia fondinkewo doo fanaŋ be jee, i ye a la kibaaroo dii n na, i ka a fo a ye ko Lamin Jammeh, a bota Bakindiki, Ɲoomi bankoo le kaŋ. A siŋo le ka a dimi, sanji 21, a niŋ siŋ dimoo le be ɲoo la. A be grade 9 le 2001. Saayiŋ sanji 21, a niŋ sindimoo. Kabiriŋ 2001, ɲiŋ sindimoo ye a muta, wo tuma a be grade 9. Saayiŋ m be tembo meŋ to sanji 21. Dukare, Gambiyankoolu, moo wo moo lafita puru ka ɲiŋ Lamin maakoyi, ali bee feeroo kata, ali ye telephone number call, niŋ i be Gambia, 3974089, 3974089. Niŋ i be Tubaabuduu, 00220 3974089, 00220 3974089. Dukare, ali ŋa ɲoo maakoyi Gambia. N si wo doroŋ ne ke noo ɲoo ye ka tara looriŋ ɲoo ye ka ɲoo deemaa. Alamaa Ala ye n deemaa kii la horomoo. Gambia, Gambia ɲiŋ jiyo ye Gambia batandi de. I ye a loŋ nte buka lafi puru moo ka meŋ fo ka a fo ɲiŋ be duniyaa dulaa bee le to, a keta Senegal fanaŋ ne, a keta dulaalu fanaŋ ne. N ko, niŋ i be ɲaatonkayaa la, ka kara fo ɲiŋ dulaa, ɲiŋ keta ɲiŋ dulaa kara, a keta ntolu yaa. N ko, corona ye dulaa doolu toora ɲaameŋ, a maŋ Gambia toora wo ɲaama. Muŋ ne ye a saabu? Because ŋa m prepare kamma le. Niŋ wo nte a be tiɲaaroo meŋ ke la Gambia, a te a ke la duniyaa dulaa to. Bari a la moo faa maŋ siyaa. I ye a loŋ niŋ i ye paree feŋo kamma. Hani ɲiŋ flood niŋ ŋa m paree a kamma, ŋa Banjul dinkoolu siŋ, Kota dinkoolu siŋ, ŋa a bee concrete, ŋa giriyaasoo laa a bee kaŋ, ɲaamoo te duŋ na jee, berewo te duŋ na jee, bere meseŋo te duŋ na jee, jee bee be tara clean riŋ. Niŋ jiyo naata a be bori la le a ye i fayi baa kono. Bari Hadim Gaye ye tilimbaliyaa siifaa ke Gambia la. Bari Barrow la mansakundaa kono tuusi te ke la a la de. N si wo koyindi ali ma. Bari inshallahu, al yawmu bil yawmu, niŋ a diyaata Ala ye. Ali i lamoyi. Waaw. Asalaamaaleykum, waa àdduna gi. Banjul a ngi nii nag. Waa, taw de, dëkk bi flood. Waaw. Ñun musi daanu fas nag, daanu mbaam nag, ñun suñ néegi flood nañ. Ñu doon ñaanal waa Tabakoroti de, waaye ndekete woo, ñun ñooy nekki next victim ba. Billaahi, lii métti na de, lii musuta am Banjul. Waaw, ñuy laajte nag, xam nga, what is the main cause? Lan moo waral lii? Ndax sika bu gaay sika tan bi wetland bi la? Ndax lu ñoo tuumal gaay la? Man yaakaar naa ne gaay la de. Waaw, parce que soo bàyyi xel projection bii nii yëpp, boolewuñ ci ñi nga xam ne, my friend, they are from the city council, or ñoo xam ne yàgga nañ Banjul. Waaw, Samba, nit yi dañ flood, nit yi taluñ ay siiñ. I ye a je, Banjulunkoolu ka meŋ fo. Niŋ i be dulaa dookuu la, mennu ye jee kalamuta, mennu be dookuwo la Banjul City, i bonda a kalama. Hani niŋ moolu ko i be a politicize la, ite meŋ mu contractor ti, i maŋ ɲaŋ na soŋ na. A fo i ye ko, n lafita good legacy le la. Ali ɲiŋ kontraakoo bula n bulu, ŋa a dookuu, n lafita a dookuu la ɲaameŋ. I ye Banjulunkoolu ɲininkaa, ali la saatewo la jiibooro dinkoolu be mintoo le, ali la saatewo la jiibooroo ka ke ɲaadii le, i ye a explain i ye. Bari Hadim Gaye te wo ke la de. President Barrow ko a ka naa wo niŋ Rohey Malick Lowe le diyandi. Fo i kuyaata le. Muŋ tuma le i sonkata sako kuyaa be i teema? I ye a je President Barrow, n kotoo le, bari President Barrow la, a maakoyoo faŋo le maŋ diyaa. Wallahi. A maakoyoo maŋ diyaa. Bari a juubee bii, mennu ka wuuri, niŋ ali ka ali tuloo loo, ali maŋ tulu dimoo soto, ali be suutee la moolu kono. Bii NPP koolu le ka wuuri bankoo diŋo bee ti. Anduŋ ŋa a fo i ye ne. Nte kay hani i loota wuuri konko la i wuurita, nte be laa la n be siinoo. Hani i ye loudspeaker i ye wo le loo daato i wuurita, nte be laa la n be siinoo la. Because obviously tawulaayaa lem. N bee denta meŋ na. Nte ko i ko ŋa a ke teŋ, ite ko hani, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama, n be a ke la teŋ ne. Ŋa n kata ɲaa wo ɲaa, n maŋ kana noo, i ko diyaakuyaa ŋa a ke wo ɲaama. Niŋ ŋa a ke wo ɲaama, niŋ a failta, i maŋ ɲaŋ na nte ɲininkaa la. Anduŋ i maŋ ɲaŋ na complain la faŋ. Ite ɲanta muŋ ne ke la, niŋ a tara forodiŋo mu i ti, i ka moolu apologize le, ali hekatu. Bayiri ali bee dendaŋ feŋo la, n bee la hakoo le be ɲoo kaŋ. N ɲanta n hakkiloo tu la wo to baake, n na hakoo le be ɲoo kaŋ. Anduŋ kuu wo kuu niŋ meŋ ye a miira a be daŋ na duniyaa jaŋ ne, surtout ate tubaabu karandiŋolu, ali ka ali faŋ ne neenee. Atelu le tara moo tuumoo la doroŋ. Bari a kiitiyo bee be koyi la, doolu be koyi la duniyaa jaŋ, doolu be koyi la laakira. Gambiyankoolu. Je, Attorney General, a ye holiday judge, leave judgeoo, a ye wo dii Sainabou Mbye la, puru i ye Sainabou Mbye la appeal ɲiŋ, i ye wo lamoyi kiiti buŋo to. Bari a maŋ Bob Keita taa dii, a ye wo adjourn fo janniŋ judgeolu be bo la leaveoo la, High Court judgeolu be bo la leaveoo la. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ali hakkiloo tu Hassan Jallow to. Hassan Jallow, ali ali hakkiloo tu a to baake. Nte de Dawda de, Attorney General, hani kabii, ŋa a trust le domandiŋ. Nunto ŋa a trust le 100%. Nunto ate le mu nte la, ate le mu n na star ti. Bari a ye wo doolu tiɲaa le, bari hani bii, n te a kajafi la foloo. Because a te Hassan Jallow bayi noo la. Meŋ si a bondi noo, wo mu president ti, ate te a bondi noo jee. Bari baadiŋolu, judiciary, ŋa judiciary full file le be n bulu jaŋ. Full file. Bari NPP ali paree de. Surtout seefoolu. President Barrow bi naa meŋ retire la a be siyaa. N niŋ ali be ɲoo report la. Ŋa a fo ali ye ne de. Ŋa a fo ali ye ne. N ko, ali ŋa seefoolu daa bondi politikoo kono, i si a je i si dahaa. Because seefoolu function saba le be i bulu. I ye judicial function soto, i ye executive function soto, i ye administrative function soto. N na aadoolu maralilaalu le mu i ti. Ali ŋa i daa bondi politikoo kono, i si a je i si dahaa. I ye ke ko alimaamoolu be ɲaameŋ. Niŋ alimaamoolu, niŋ president naata daa wo daa, alimaamoolu ye duwaa ke doroŋ, i ye taa i la haajoo la. Seefoolu ye naa, i ye bankoo moolu bisimila, i ye finti i ye taa i la haajoo la, wo nte kasi ti. Bari seefoolu, ali ka i diyaamundi le fo ka i la diyaamu landa tambi diyaamoo ke. Niŋ i bota jee, moo buka bala fee. Anduŋ, moo buka a ke de, président buka a ke de, seefoolu faŋolu le. I faŋolu. Ka a fo ko haa, Aba Saaɲaŋ ye n kumandi le, Moro Jawara ko Aba Saaɲaŋ ye a kumandi le, a ko a maŋ taa a daa duŋ na politikoo to. Moro ye politikoo meŋ ke, hani Aba Saaɲaŋ faŋo maŋ wo ke, ye wo meŋ ke ministre ti. Anduŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Despite Moro mu n na keebaa le ti, bari Moro Jawara ye layinoo bula juuna le. So niŋ i ye a retire, i ye a retire fo ate dammaa le banku diŋo ti, i ye meŋ fanaŋ ke jee kasi nte ti, Gambia diŋolu le mu i ti. Should not be any problem. Nte niŋ moo te diyaa la wo kaŋ. I ye a bondi jee, i ye a bondi jee, Gambia diŋolu siyaata le. Niŋ i ye ate bondi jee, moo doo sayi jee, no problem. Niŋ Ala maŋ a harijee baŋ, a si ke noo a ye muru naŋ jee. Bari a boo foloota jee. Ka a fo nte maŋ a fo n be retire la, fo moo le faŋo ka a fo i faŋ ye n be retire la. Retirement wolu ka futa. Noŋ na bankoo diyaa baata le. Gambia jaŋ banku diimaa faŋo te keeriŋ. Ka a fo because Ousainou Darboe is my uncle. Ousainou Darboe is your uncle. Did you ever support your uncle? Ite nene i la uncle faŋo support le. Niŋ i ka a support, fo niŋ i ka a support duuma la de. Bari santo la i nene maŋ Ousainou Darboe support doo to. Fo before i ye ke seefoo ti. Bari ntolu baadiŋyaa sifa, ntolu te wo accept la moo bulu de. No. Kaloo ka a fo Ousainou Darboe mu n baadiŋo, niŋ i ye i maa doroŋ i ko Ousainou Darboe mu n baadiŋo. And yet in public, i buka Ousainou Darboe faasaa. I ka a against le openly. I ka loo i ka a fo ko n baadiŋo le mu. I baadiŋo le mu, yes, i baadiŋo le mu. Fo Ousainou Darboe baadiŋ mu ite dammaa le ti NPP? Ousainou Darboe baadiŋolu te baŋ na NPP. A siyaata jee baake le. Hani Barrow faŋo baadiŋolu te baŋ na UDP. Gambia be wo le ɲaama. Baadiŋyaa te ɲiŋ kuwo kono. Baadiŋyaa, ali wo daa bondi jee fereŋ. Niŋ i ko i be président maroo maa la wo la, nte faŋo le be a faasaa la. A maŋ i bayi because of i niŋ Ousainou Darboe la baadiŋyaa, wo nte. Wo nte. A ye retire le, a ye retire le. As far as ŋa meŋ moyi, wo le mu tooɲaa ti. A ye retire le. Ali ŋa ɲiŋ bula. Gambia diŋolu, ali ŋa ɲiŋ bula. Ali ka tilimbaliyaa ke, ali ka tawlaayaalu ke, niŋ i naata ali bayi doroŋ, ali ye naa ali faŋ dendendi. Haa, i ye n bayi le because of this, i ye n bayi le because of this. Hani, wo nte. I be proof le yitandi la. Proof. I maŋ ke ko ntolu be ɲaameŋ de. Hani, nte personal, nte. I maŋ nte bayi because of n maŋ kafu President Barrow ma. N maŋ a miira. I ye n bayi le because i ye a feel le ko i niŋ nte dookuwo ke noo. I ye n tuumi. I maŋ a je ite lokiita, i maŋ ite tuumi. Bari nte de, nte maŋ tara NPP de. Nte maŋ tara Barrow Youth Movement. Nte be UDP le. Nte maŋ wo maabo, anduŋ n nene te a maabo la. N na dookuwo, niŋ Barrow ye n tu jee, n be dookuwo meŋ ke la saayiŋ faŋo, n te wo ke la wo tuma n be jee. I will continue working for the government and the people of the Gambia because n ka wolu le serve. N maŋ tara NPP serve kaŋ, n be Gambia diŋolu le serve kaŋ. Anduŋ n na wo nene maŋ fault soto hani siiɲaa kiliŋ. Bari ali ka ali ko nte ye a miira a smart le. No, a maŋ smart. I maŋ a je, i ye a wafati kindeŋ State House, i ko a ye taa Turkey. A be siiriŋ, a be wuuru la fayi, a be kuma kuntaŋo fo la, keebaa furuŋ. That is it. Al yawmu bil yawm, every dog has its own day. I bee be i la luŋo soto la kiliŋ kiliŋ, one by one. Ɲiŋ fa bari i maŋ ate bayi, ate, a maŋ Ala tentu. Anduŋ Ala maŋ i kana bayi. Because a bataata NPP yeŋ de. Nte niŋ a la problem te a tinna ŋa kuu jawoo ŋaniyaa a ye. Hani Suntu Ture meŋ ka loo, a ka a fo moolu ye ko Bamba Mass wo moo, a ka a faŋ ke ko a maŋ loŋ. N niŋ a fele ɲoo kaŋ Olympic. Gambia bee ye n je le, nataaloo to, jaamaŋo to, ntolu le ka taa ɲoo. Fo a faŋo ka a fo moolu ye moo kende baa le mu, bankoo la katalaa baa le mu, fenke baa le, anduŋ a ko a maŋ loŋ. I ye a loŋ duniyaa be wo le ɲaama, duniyaa niŋ i ye i faŋ ke wuloo ti, i faŋo le ka woowoo i faŋ ye, moo buka kulu dii i la, moo buka feŋ fo i ye. Moolu be ɲininkaa kaŋ ko ɲiŋ ŋa a miira Suntu ka a mee loŋ, n ko i ye ko haa. Ali ye a moyi ɲaameŋ, n fanaŋ ŋa a moyi wo le ɲaama. Bari itolu mu wo moo siifaa le ti. Bari nte niŋ moo buka kuyaa. Biriŋ n niŋ Suntu ye ɲoo je, ŋa mini ɲoo la, ŋa buloo tee ɲoo bulu. Niŋ a siita ŋa tii miŋ ɲoo kaŋ, ŋa kofi miŋ ɲoo kaŋ. I ka a miira n niŋ a nene maŋ sonka. Because nte maŋ ke banku to dindiŋo ti. Anduŋ nte maŋ kuu jawu koŋ Suntu ye, n niŋ a denta bankoo la, politikoo le be n niŋ a teema. N nene te duwaa la a la kooroo la. Because Suntu te, hani a ye kooroo duwaa nte ye, A te work la, a te ke la. Because Ala te wo ke la. Wallahi, billahi, tallahi, Ala te a ke la. So woto m be n faŋ batandi la mune la? Suntu poroci poroci to. Bari NPP nkoolu mennu ka a faasaa, ŋa a miira biriŋ ali ye nataaloolu je fata fata social media, ali maluta le. Ali ɲanta ali faŋ ɲininkaa la jee, bari Suntu niŋ Bamba, wo video fele ko Suntu be Bamba promote kaŋ. Bari in the public eye, he pretended a maŋ loŋ. N na moo le mu, m maŋ lafi ka a attack jaŋ. I ye a je. So wo buka baayi, wo ka soto le. Niŋ moo taata fandiŋ baa dewunta, a ka kindiroo ke le. Bari Gambia, ali ŋa n hakkiloo tu baake. Ndo moo doolu ka politikoo samba ɲaameŋ, a te wo ɲaama. Nte la politique be ɲaameŋ, niŋ ŋa politikoo ke, wo banta. Politikoo banta le fereŋ. Niŋ i be ɲaameŋ, m be tenteŋ na wo le ɲaama, fo niŋ ite maŋ lafi de. Fo niŋ ite maŋ lafi de. Yoo, wo kamma la Gambia diŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi ali la lamori kuu ɲimmaa la, bii jumaluŋo la, comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, m be foɲondiŋo ke la le. Inshallahu Rabbi, m be na wakiiloo meŋ ke la, wo niŋ politikoo maŋ ɲoo soto feŋ na. Wo mu n na tundoo le ti, wolu le ye nte ke Bamba ti. Niŋ i ye a je moolu ko Bamba Mass, wolu le mu. Woto niŋ wolu naata i wulita i ko i jikita n na, i laata n na, ka tambi kafoo ɲaato, ka dookuwo ke n na tundoo ye, ka n na tundoo fanaŋ na yiriwaa kuwolu dookuu, ŋa n na dendi kabuloo selendi le, m pareeta le. Niŋ ali faamata m moyi la, ali a loŋ ko m maŋ saasaa, tuusi maŋ soto, m be tara la wo dookuwo le kunna. Inshallahu subhanahu wa taala, n lafita ali bee ye n faasaa, n lafita ali bee ye n deemaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.